arkadaşlar. Makro klavye oldu. Şimdi bir kere basıyorsun 5000 defa basıyor. Tek sıkıntısı yoksa çalışıyor. Sahibinden hasarsız. Q. Bak gördün mü? Makro klavye, o yüzden böyle. Ketçapsız olmuyor, aynen öyle ya. Ketçapsız çalışmıyor arkadaşlar. Bir ketçabımız yok mu peki? Chat. Bir ketçabımız yok mu? Sarmaz mı? Başlayalım o zaman. Hadi bakayım. Evet. Nerede benim? Heh, burada. Sök babacım. Babili güzel şarkılı. Sök babacım. Sök babacım. Bunu sikeyim. Nereye uçtu o? Piç kurusu. E nerede? QWE. Aynen E gitti. Amına kodumun E'si nereye gitti? Heh, altındaymış. Amına koyayım. Kesin dişi bu. Hemen altıma gitti. Tamam, özür dilerim biraz. Amına gene fırladık ya. Niye fırlıyor? T Y U As Z X Cıvı bunu oynat bakalım. U ile M'yi de alalım. Kaba alalım. Kaba aldık. Kepsi alalım. Kepsini amına koyalım. Ü basıyordu klavye. Ü'yü de sökelim. Şunu da sökelim. Şunu da sökelim. Şunu da sökelim. O'nun da amına koyayım. Bu kalsa mıydı ya? Şunu da alalım. CTRL, Windows. Büyük sikiş var, büyük. Bekleyin. Klavye tamir ediyoruz oğlum, ne yapacağız amına? Benim işim bu. Klavye tamir etmek bizden sorulur arkadaşlar, lütfen. Teşekkür ederim. Ülker çikolatalı kalıp gofret gidiyor amına koyduğum klavyesi, inşallah çalışır. Tamam. Şimdi ben. Ha. Red Bull işe yarıyor diyorlar. Biraz da tuz ekelim, ne olur ne olmaz. Ananın amını görürsün işte öyle. Güzel. Biraz da kolonya dökelim arkadaşlar, işe yarayabiliyor. Tamam. Yarrak gibi koktu, tövbe estağfurullah. Tamam. Şimdi klavyeyi alalım şöyle be. Neredeydi bunun tuşu? Hop çıkardık. Klavyenin kablosunu alayım şuradan. Nerede? Aha şurada. Amına kodumun klavyesi, gel. Gel İsrail gel. Amına kodum gel. Buna. Şimdi ayinimizi düzenleyelim. Çalıştırmak için ayinimizi düzenleyelim. Bekleyin arkadaşlar. Bir dakika, neyle yazacağız? Amına koyayım, neyle yazacağız? Klavye çalış lan! Çalış lan! Thank you God. Tamam. Şimdi arkadaşlar klavyeyi götürüyorum. Mahzene temizlemek babında. Yüksek müsaadenizle tam 2 dakika sonra buraya dönüş yapacağım. O sırada klavyeyi şampuanla yıkayacağım. Çok ciddiyim. Bayağı bildiğiniz şampuan. Keşke kamerayı götürebilsem içeri ama işte götürülmüyor. Ben burada bunu bir yıkayayım, çitileyeyim. Sonra getiriyorum. Bekleyin. Çalışacak. İnşallah yani. Selamünaleyküm. Şarkımızı açalım. Klavyemizi kurulamaya başlayalım.
Telefon ıslandı amına koyayım. Bu sefer olacak arkadaşlar. Ben inanıyorum şahsen. Pardon. Kuşların içindeki suları görüyorum, biliyor musunuz? Olacak. Bu sefer başaracak arkadaşlar. Oha, sular akıyor amına kodumun klavyesinden. Masa sırılsıklam oldu. Aynı eski sevgilimin amını çöp atardı. İç dış yıkama pornosu. Hala sular fışkırıyor var ya. Ananı sikeyim! Red Bull döküldü amına kodumun klavyesinin üstüne. Amına kodumun Red Bull'a. Tamam, şimdi klavyenin tuşlarını yerleştir. Çalışmazsa yayın biter arkadaşlar. Yaşa! Amına kodumun klavyesi. Yaşamalısın. Aa, bir tane tuş fırladı. Ha, tuş fırlamamış. Bir uçmuş. Çalışır bu. Bu çalışacak. Kalp masajı yapacağım arkadaşlar.
Bir yere tıkladım mı yazı yazmıyor. Fazladan tuşlara basmıyor. Bak. Chat. Chat bak tıkladım. Bak bir şey yazıyor mu yazmıyor. Şimdi. Şuraya bir dur. Ekran klavyesi. Şunu kapat. Ekran klavyesi. Ekran klavyesinden şuraya bir Ada Konseyi müziği verelim. Ananı sikeyim. Sadece Q'ya basmıştım amına koyayım. Ekran okuyucusu başlatılıyor. Bölme, devre dışı. Ekran okuyucusundan çıkılıyor. Ne oluyor amına, hack yedik. Hack yedik. Chat. Chat. Ne oluyor amına, hack yedik. Chat. Hack yedik. Chat. Chat. Abi programlar nerede? Hack yedik. Chat. Oğlum. Chat. Bunun nereye gitti? Oğlum! Program nerede?